Halo guys, selamat malam. Ketemu aku Cak Wor. Sekarang aku berada di TPI Unit 1 Juwana, tempat pelelangan ikan. Sekarang kita berada di kapal Mina Jaya Sentosa 01 yang beroperasi mencari ikan cumi di Laut Kalimantan. Sekarang kita mau keliling-keliling kapal dan melihat-lihat. Yuk, ikuti saya terus. Oke guys, sekarang kita sudah berada di atas kapal Mina Jaya Sentosa 01 dan kita berada di atas palka atau lubang. Dan kapal ini berlayar 3 bulan baru pulang, dan ini udah menyandar ke Juwana, dan 3 bulan cuma mendapat 3 lubang atau 15 stok. Dan ini yang palkanya atau lubang yang ada ikannya 1, 2, dan 3. Yuk kita ke belakang guys. Ini yuk kita lihat-lihat luang nakoda yang buat menyetir. Dan kita lanjut ke kamar mesin, dan itu mesinnya. Kita lanjut ke belakang kelas. Ini tempat untuk memasak atau yang dinamakan pawon. Dan ini buat menampung air, buat masak. Ini airnya guys, jernih, nggak kotor loh. Dan ini yang di atas tempat tidur buat ABK. Yuk, sekarang kita kepoin ABK-nya baru ngapain, guys. Ternyata baru nonton berita. Oke, posisi ini saya sekarang ada di belakang kapal atau di dapur. Kalau orang nelayan menyebutnya prapen. Yuk, sekarang kita jalan-jalan ke dek samping kapal cumi ini. Ini bak penampungan buat air mandi. Oh, ternyata habis airnya. Yuk, jalan-jalan terus. Oh, dan ini pancingnya yang buat memancing cumi. Kalau di tengah namanya udang-udangan. Kalau orang menyebut
nyebutnya di Juwana. Oh, banyak sekali nih. Yuk kita lanjutin jalan lagi. Yuk kita lihat-lihat. Dan ini namanya poli-poli atau gardan yang buat menarik jangkar atau buat bantu orang bekerja, buat narik kolor. Dan ini yang disebut orang Juwana namanya gancau atau tiang. Sekarang di depan saya ada box biru yang di dalamnya ada mesin pleaser atau kran pleaser yang buat membuka pendingin pleaser atau pendingin lubang. Yuk kita buka, kepoin kita yuk. Dan ini kerannya. Guys, sekarang kita ada di pucuk kapal atau yang dinamakan orang Juwana linggi. Dan sekarang kita duduk di sini dulu. Selanjutnya kita naik ke atas ini. Yuk guys, kita turun dan tanya-tanya sama ABK-nya kapal Mina Jaya Sentosa 01 yuk. Terus Mas, namanya siapa Mas? Suarin. Warin. Sarkim. Sarkim ya. Dari mana Mas? Indramayu. Indramayu ya, Indramayu semua ya. Itu di kapal motor Mina Jaya Sentosa 01. Berarti ada 00 selanjutnya ya? Sampai berapa Mas? Ya, Setahu Mas gitu. setahu saya mah ada segitu sih. Cuma baru 01 aja ya. Yang 02 belum ada ya. Ini jenis kapal apa ya Mas? Hah? Jadi yang kapal ini kapal jenis apa? Ya carinya itu ikannya ikan apa? Ikan cumi, Ikan cumi, ikan tenggiri, ikan tenggiri, ikan banyak lah campur-campur. campur ya. Tapi spesifiknya khususnya ikan cumi ya. Ikan cumi. Kalau kayak lampu-lampunya itu buat apa sih Mas? Itu buat ke Sebenarnya? cumi kan bisa mendekati lampu sinar. Oh, Sinar itu kan berarti terang. kalau mau cari itu berarti lampunya itu dihidupin semua. Ya, hidup di sini. Tujuannya biar ikan mendekat. Nah, Terus jaringnya baru kalau mau dilepas gitu. kalau mau campur ya matiin dulu. Oh, berarti kalau kelihatan udah mendekat ikannya baru dimatiin, terus jaringnya baru dilempar. Jaringnya itu panjangnya berapa Mas? Kayaknya 9 apa Mas? 9 meter. Pak apa? Itu larinya. Terus panjangnya Panjangnya kalau nggak bisa panjang, kalau Nggak. jaring itu mah pakainya apa? persegi putar. Persegi ya. Iya. Oh, berarti intinya kapalnya itu jalan atau apa? Enggak. Kapalnya diam. Diam kapalnya diam. Iya. Cuman buang jaring kita pakainya roller. Troll gitu ya. Oh. Udah pengalaman berlayar udah dari umur berapa, Mas? Umur dari nggak salah umur 11 tahun. 11 tahun. Berarti kalau sampai sekarang udah berapa puluh tahun berlayar? Kalau berlayar sekarang umur 27. 27. Nah,
Udah berarti udah jago ini, master ini. Ya udah master ya. Kalau jenengan, kalau sampean dari umur 13 tahun. dari 13 juga sampai sekarang 20 ada Pak ya, 20 tahun. Berarti udah pada jago. Dari Indramayu. Padahal kan ini tadi kapalnya milik orang Juwana ya. Kenapa yang jalanin orang Indramayu? Menurut sampean apa? Kalau Indramayu itu ya udah tahu tahu cari ikannya. Ikan itu ya, ikan cumi tadi ya. Lama di lautnya. Kalau orang-orang biasa kan paling 15 hari, 20 hari baru sandar. Kalau orang Indramayu Paren kan kuat lama di laut. 2 bulan. Bertahan kalau berlabuh di pulau itu lama ya, berarti lama di laut, bersandar itu cuma sebentar ya di pulau gitu. Buat refresh aja ya di pulaunya ya Mas. Cari hubungin keluarga. Oh iya ya, buat hubungin sana keluarga di rumah. Ini berapa GT Mas kapalnya ini? 30 GT ya? 29. 29 gross ton ya? Pakai berapa mesin Mas di dalam itu? Satu buat apa mesinnya? Mesin lampu itu berapa PK setahunya? 6 PK. Mesin lari. Mesin lari itu apa Mas? Oh buat berlayar itu. Jalan juga. Itu berapa? 6 PK. Iya. Berarti 2 mesin aja. 3 yang satu buat freezer ya? 4 ada 4. 4 itu kecil, satunya buat nyalakin lampu. Kalau nggak ada barang kita nyalakin lampu kecil. Kalau freezernya berapa PK itu? 4 PK. Biasanya kalau berlayar itu sampai berapa bulan? 3 bulan. 3 bulan ya? 3 bulan juga lama. Itu udah lama ya? Ya, biasanya sampai 80 hari. 80 hari ya? Berarti 2 bulan lebih dikit. Udah penuh baru pulang gitu. Ya nggak penuh sih, cuman minyaknya kalau habis ya Pulang gitu. Kalau minyaknya belum habis mah kita terus aja. Bisa cari ikan ya? Suka dukanya apa Mas di laut? Ya paling gimana ya udahlah di laut aja. Jadi dinikmatin aja ya? Enak nggak enaknya paling HP hiburannya Nggak ada signal ya? Sinyal nggak ada. paling lihat TV. Berarti ntar ini kan bongkar di TPI tempat pelelangan ikan di Juwana ya. Terus ntar pulangnya ini kapal ini dibawa ke Indramayu atau kendaraan di darat ke Indramayunya? Ini numpak kendaraan di darat ya? Dari sini. Udah, makasih Mas, makasih banyak, semoga sukses selalu Mas ya, Amin. berkah semua. Itulah tadi wawancara dengan ABK dari KM Minajaya Sentosa, kapal milik orang Juwana, tapi yang jalanin orang Indramayu, Jawa Barat. Mas.